Lapu henlo tiko bonglong ho, hala ne kachingki arloso ne girlfriend heko, bang along kadunjui tiko ladak malom ri, eta theklongle lasi Diphu alom theklong ma pu tiko. Laji tiko buklui, laji, ne ta nangphan nangthan pu pulo tiko, non lo, non het lang ne thekdun long he, hala ko mane Bihari anghum kejang chai pensi ari chi-ot pon chomchom, hala pu train station asi kedam tiko ne thekdun long veklo lake. Chobai be pilo ma ko bonglong, ahok si nangthanlo ma nang, thekdun long veklo ma ko bonglong nang. Ahok lo tiko buklui thekdun long veklo neke, ne mek hini pen thekdun long veklo, lasi ne ta nangphan nangthanlo, nangphan phone call pon nangthan pu pulo heko neke, nang nangthan chiri si cholo heko, ne nangthanlo ma tiko thekdun long veklo neke. Inut a Bihari angmum jang chai along si ke kadun ari chi-ot pon chomchom hapu train station anasi kedam nang thekdun long veklo ke di bonglong, ahok lo ke di. Ne lapuji puchi ni le ko bonglong, to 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 to, choro lo ko de bonglong nang nangthan apot. Kopi pu ha ko buklui? Kopi helang ma ko rongrang, laso vi-ik aso konat aso kengsang aso atum along si dunjuilo to ho, ari chi-ot pon chomchom hala pu train station anasi kedam to ho, angmum kejang chai pi to ho ko apinso ta padun nang ko la ridun re ta levelo. Lake, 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 lapu liji pulo ke ko buklui, lapuji pu ne chinine ko la tangka ajoine tangka me kethe